Yeah. Toma un pañuelo. Thank you. Oh, no. Toma un pañuelo. Gracias. Pero, ¿qué más hacemos cuando no tenemos pañuelos? Cúbrete con las mangas. Cuando no tengas pañuelos, usa tus mangas. Así. Cuando estás Cuando estás con tus amigos y te haces estornudar y estornudan tu manga. ¡Buen trabajo! Consent? That looked very funny, consent.